Phalaphala FM ya SABC i vha ḓisela dokumenthari heyi nga wonoyu ṅwedzi wa vhafumakadzi. Dokumenthari heyi yo rangwa phanḓa nga mubveledzi makone Khavho The Blue Monkey ngeno mitshinini e Ambro Ambrose Raṅwashe. Vha ḓo vha vha tshi khou tshimbila na Mashudu Mathivha, Muyuda Murema, Mathivha Ligodzwane. Ṅwedzi wa Ṱhangule nga Tshivenḓa u ḓivhelwa u ṱangula. Ndi ngazwo nga ḽa ṱahe ḽa Ṱhangule ṅwaha wa gidiḓaṱahe fuṱhanu rathi vhafumakadzi vho ṱangula muvhuso wa tshiṱalula maanḓa nge vha lwa nawo vha tshi lwa na mulayo we wa vha wo dzinginywa wa Urban Areas Act hune basa yo vha i tshi tea u tou vha tshinembe kha mbana ya funzani huṅwe na huṅwe he murema a vha tshi khou tshimbila hone. Ṋamusi ṅwedzi wa Ṱhangule wo fhaṱutshedzwa. Ḓivhazwakale yo mbo ḓi ri, Iwe Ṱhangule munyalwa nga vhanzhi, a u tsha ḓo sokou pfi Ṱhangule fhedzi. U ḓo ḓivhea sa ṅwedzi wa u pembela na u fululedza mihaga ya vhafumakadzi vhe vha takuwa vha ima vha tshi lwa na muvhuso wa tshiṱalula, hu u khurela dzinḓila vhafumakadzi vha ṋamusi. Lwa miṅwaha ya mahumi mararu ya dimokirasi, vunḓu ḽa Limpopo ḽo ḓi vha ḽi rangwaho phanḓa nga vhalangavunḓu vha vhanna. Fhedziha ṋamusi, ḓivhazwakale yo ṅwalululwa. Musi ri tshi vhona mulangavunḓu wa u tou ranga wa mufumakadzi a tshi vha ene o faraho maḓomu na dzisala. Dokotela Phophi Ramathuba vho vha mulangavunḓu wa u tou ranga o hwedzwaho vhuḓifhinduleli ha u ranga vunḓu ḽa Limpopo phanḓa. Zwavhuḓivhuḓi Dokotela Phophi Ramathuba ndi nnyi? Vha bva ngafhi vha tshi tshimbila u vhuya u swika vha tshi vha mulangavunḓu wa u ranga wa mufumakadzi Limpopo? Vho Phophi Ramathuba ndi muthu wa bebelwa kha vhuongelo ha Elim o alutshela kha shango ḽa ha Mashamba. Ndi ṅwana wa vhuvhili kha vhana vhaṱanu vha muṱahabvu Vho Ramathuba Tshavhungwe na of course mme anga vha kha ḓi tshila Vho Molly Ramathuba. Zwino nga nḓila ye nda alusiwa ngayo ndi fulufhela uri sa ṅwana muṅwe na muṅwe nga tshenetshiḽa tshifhinga ndo ḓi dzhena tshikolo ndo ḓi tamba na vhaṅwe na vhaṅwe ndo ḓi tamba ndode ndo ḓi lima masimuni ngauri hezwi u tshi khou dzula hu na tshifhinga tshe nda dzula na mukegulu makhulu wanga ni vuswa nga four ni tshi ya tsimuni ni tshi khou yo lima. Na ndi a kona u lima ndi a kona u fara dzembe mishumo yoṱhe ine ya itiwa nga muthu nga ṅwananyana ndo ro i gudisiwa. Mara zwine nda fanela u to sumbedzisa zwone ndi zwa uri nga nḓila ye nda alusiwa zwone ndo vha ndi ndi nga to sumbedza uri ndi na vharathu vhararu na khaladzi muhulwane muthihi and then na last born ya ya khaladzi. Zwino kha riṋe havha vhasidzana vhararu ndi vhane khotsi ashu vho vha vhe tshi tou vha na focus nga maanḓa kha riṋe, vho vha vhe na u tsireledzesa nga maanḓa vhana vhavho vha vhasidzana. Ndi vhone vho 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 mpfunzaho zwinzhi vhutshiloni. Khaladzi anga muhulwane musi a tshi thoma u phasa five form 3 a tshi thoma u ya sekondari a tshi ṱuwa hayani zwi amba uri zwithu zwe a vha a tshi zwi ita u fana na mafhungo a u vhona uri dzimbudzi dzi khou lisiwa kholomo dzi khou ṱhogomeliwa khotsi anga vho vha vha sa ri ndi musidzana ndo vha ndi tshi lisa ndo lisa mbudzi ndi a zwi ḓivha uri mbudzi i hamisiwa hani ndi a zwikona ndi zwe nda gudisiwa nga khotsi anga ende hezwiḽa zwithu that's why ndi tshi ri ndi vha funa nga maanḓa goloi ndo vha ndi tshi to ṱanzwa zwino ndi khou amba hezwo ngauri vhaṅwe vhathu vha soko vhona ungari u murangaphanḓa u soko bebiwa u tshi khou tshila kha nnḓu iṅwe ya ma dzi double story na zwoṱhe a si zwe ra alusiwa zwone riṋe vhaṅwe. Zwithu zwivhili zwe vha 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 tshi zwi funesa nga maanḓa khotsi anga tsha u thoma ndi ndi pfhunzo ngauri vho vha vha tshi dzulela uri vhudza riṋe u thoma nga nṋe vha tshi ri arali nṋe nda tevhedzela hezwo na vharathu vhanga vha ḓo tevhedza. Vha tshi ri munna waṋu wa u thoma ndi tshikolo, munna waṋu a nga si vuwe na ḓuvha na ḽithihi o ni disappoint hoyu wa tshikolo konḓelelani kha tshikolo. Hezwi zwiṅwe ndi a zwi vhona zwine na vha ni tshi khou zwi funesa zwino ndi zwenezwo. Tshiṅwe tshe vha ri funza zwone ndi tsha ndi tsha lufuno, khotsi anga vha vhe mudededzi lune ṅwana we a vha o ṱalifha kilasini a si na vhabebi na ni sokou mangala nga madekwana a khou vhuiwa naye hayani hapfi zwezwo zwine na ḽa ni ḓo ḽa naye zwezwo zwiambaro zwine vha ni rengela na ene u ḓo rengeliwa so. No, ni fhedza no aluwa ndi na dzikhaladzi nnzhi na vhakomana vhanzhi hune na musi ri tshi eḓela kha zwipontshi ri vha ri khou shera. So hezwo zwithu zwo zwo mpfunza uri u hafha shangoni u fanela u vha na lufuno, u songo vha na vhutshivha, tshine wa vha natsho u shere na muṅwe na muṅwe. Hone uvhu vhudokotela vho vhu wanisa hani? Vho tou vhu wana ho wela fhasi vha vhu doba? Vho tou avhelwa sa khuliso kha miṅwe mishumo ye vha ita yone? Kana vho tou filimba vha zwinga dza khwaṱha magudedzini a pfunzo? Ri ndi tshi phasa form 3 yeneiḽa nda ya nda kona u fhedzisela grade 12 ya ṋamusi Mbilwi, nda ya nda ya Medunsa ine ṋamusi ndi Sefako Makgatho. Hangei ri Medunsa hone na hone kualusele kwanga ko mphuriphera uri u tshi vha murangaphanḓa u fanela u vha na lufuno kha vhathu. Ndi tshi swika tshikoloni hangei Medunsa ndi hone na hone nda dovha nda funziwa uri u fanela u funa vhaṅwe vhathu ngauri sa musidzana we a vha a kha zwezwi zwa dzipolotiki kha SASCO, ndo thoma ndi kha branch ya SASCO, hu vha hu na vhatukana fhedzi hafhaḽa, u wana hu iwe musidzana u nthihi. Zwi amba uri ṅwana muṅwe na muṅwe no khou ḓa wa wa ḽi fresh, ra tshi vha vhidza ma fresh vha ma first year vha vhasidzana, vha tshi ri vha tshi swika vha swikele SRC office hu na vhaṅwe mufumakadzi vha tshi pfhi vho Eunice, vha ḓo vha vha tshi khou ri tshimbilani kha phophi, vha ḓa khou mmbidza uri kha ndi ḓe hu na ṅwana hana hana vhudzulo u bva haningei, ṅwana muṅwe na muṅwe kana u khou bva KwaZulu kana u bva Eastern Cape kana u bva futhi vha vha Limpopo vhone vhoṱhe vho vha vha tshi ḓisiwa rumuni yanga. Ndi ḓo dzula na havhaḽa vhana u vhuya u swikela vha tshi ḓo wana admission vha kone u wana meal card, nda vha ndi tshi khou shera meal card navho. Vha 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 rumu yanga yo vha i na zwipontshi zwine vhaṅwe vhana vha tshikolo vha ḓo eḓela khayo. So ndi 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 iṅwe ya nḓila ine yo vha i tshi ndi tshi khou thoma u aluwa nga nḓila ya u pfhesesa uri shangoni u fanela u zwi ḓivha uri u tshi khou tshila u fanela u tshila u vhone uri na muthu a re tsini na iwe u a u a u a sherela na zwine wa vha nazwo. Medunsa ndi hone nda guda hone dzi polotiki nga maanḓesa, ndi nga tori ndi yone theatre ye ya ri bika kha dzi polotiki ngauri not only ndo seva kha SASCO mara u swikela kha provincial executive ya SASCO ya Gauteng, kha SRC nahone ndi kha ḓi humbula ndo vhuya nda vha general secretary, ndo vhuya nda vha vice president, nda ṱuwa nda ya nda shuma. Ndi tshi vhuya ndo decide nga hetshiḽa tshifhinga riṋe u tshi phasa tshikolo nga 2000 madokotela ho o vha a si tou fana na ṋamusi lune na zwibadela zwa zwi tshi tou ya zwa tou ni zwima. Zwino nṋe nda decide u yo shuma tshibadela tsha Mukopani, reason ndi ngauri hezwiḽa ri hangei Medunsa ndo vha ndi tshi vhala dzi article nnzhi nga maanḓa ḓorobo heiḽa ya Mukopani, ndo tshi vhala nga maṅwe madokotela a vhatshena e a vha a tshi tambudza vharema. Zwino nda nyaga u yo vhona heyi ḓorobo uri hu tou itisa hani ri fanela u swika hune ri ri transform heiḽa ḓorobo ngauri nda ndo vhudziwa hu tshipfi havha vhatshena vha dzhia mmbwa dzavho vha swika vha dzi opereitha kha theatre ya Mukopani, hezwi vho no fhedza yeneyo tshiṅwe tshifhinga hu tshipfi na u kulumagiwa vha mbo ḓi ḓisa vheiwe vhathu na ḓi dovha vheiwe ngori ni vharema. Vha na tshibadela tshavho tsha Voortrekker tsha ḓoroboni tshine khatsho ho vha sa tendeliwi, vho ri hu na vhaṅwe vhatshena vha ri u admita murema wo thoma mulwadze havhaḽa vhaṅwe vha ya vha boma na nnḓu yavho. Zwino ndo ya nda shuma ndi tshi khou ṱoḓa u vhona uri zwavhuḓi vhuḓi ho itisa hani ende a thi ḓi soli ngauri tsho thoma nṋe ndi tshi swika fhethu ndi ḓo vhudzisa uri dzangano ḽa African National Congress ḽi gai, dzangano ḽa Communist Party branch dzi gai, ndi hone nda participate u swika na u thoma u dzhena kha B_C ndo seva kha branch executive ya A_N_C, A_N_C Women's League yo vha i siho ndo tou thusa branch uri ri establish. Communist Party branch yo vha i siho na nṋe ndo vha muṅwe wa vhathomi vha hedziḽa branch henefhaḽa Mukopani kha ward 31 ine ṋamusi ri vhidza T_J Ledwaba, ro i vhidza after muṅwe we a vhe muraḓo ro shumesaho naye we a vhe principal around he a swika a wana khombo ya goloi ya ri sia ra mbo ḓi name branch heiḽa after ene. Ndo shuma kha branch nda vha deputy chairperson for tshifhinga tshilapfhu nda ṱuwa nda kona u swika hune nda nangiwa kha regional executive committee nda dovha nda nangiwa na kha regional working committee u swikela nga 2014 ndi tshi ḓo nangiwa u vha muraḓo wa provincial executive committee. na working committee ya ANC fhano kha vunḓu, ine vhuimo ndi na ṋamusi kha dziṅwe dzi conference dzi tevhelaho ndo ḓi nangiwa kha honovho vhuimo, hune na ṋamusi ri tshi ḓa kha ANC ndi kha ḓi vha henefho. Hafha kha Communist Party, Young Communist League, ndo seva henefhaḽa, ndo vha ndi muṅwe ya miraḓo yo ri tshi ḓa kha re-establishment ya Communist Party kha province, ndo vha ndi muraḓo wa Provincial Executive Committee. Nda fhedzisela ndo vha na muraḓo wa PC u swikela ndi tshi vha treasurer. Zwa zwino ndi kha ndi deputy chairperson ya Communist Party. So ngei kha vhashumi, ḓo humbula uri ndo vha ndi kha dzangano ḽa madokotela, ndi tshi ri tshi khou shuma hafha zwibadela, thaidzo dze nda vha ndi tshi dzula ndi tshi ṱangana nadzo sa dokotela, o vha ndi tshi vhona uri arali kha soko ri ndi khou ri mutshini hoyu a u ngo to ita zwavhuḓi, zwi amba uri ndi khou ri vhalwadze vha nako vha ḓisa vha nga swika hune vha lovha. Zwino ndi zwone zwo itaho uri ndi ri ndi fanela u lwela pfhanelo dza madokotela, ngori u tshi lwela pfhanelo dza madokotela u khou lwela dzipfhanelo dza vhalwadze. Kharali ndi khou ri hu na shortage ya madokotela, zwi amba uri ndi khou amba uri dokotela muthihi u vha a khou vhona vhalwadze vhanzhi vhanzhi, lune zwi vha zwi khou risk havhaḽa vhalwadze. Hu na vhaṅwe vhane vha nga swika hune vha lovha nga ṅwambo ya uri o neta. Zwino ndi ngazwo ndo foma na dzangano ḽa vhashumi ḽa madokotela ḽine ṋamusi ḽa vhidzwa upfhi ndi South African Medical Association Trade Union. Songo mangala hezwi vha tshi ṱwa vha tshi khou gidimedza, ndi nṋe ndo vha funzaho uri musi muthu a rapolitiki u pandamedziswa hani, zwoṱhe zwine vha zwi ita vho funzwa nga nṋe. Ndi nṋe ndo vha thomelaho heḽi ḽa dzangano ngauri ndo vha ndi president yaḽo, nda vha sumbedzisa, ra vha ro affiliate kha federation ya COSATU, nda seva henefhaḽa kha Central Executive Committee u vhuya u swikela nga ṅwaha wa 2015. I remember nga June musi mulangavunḓu Vho Mathabatha vha tshi ḓo mpfounela uri vha khou humbela ndi ḓe ndi dzhoine executive council yavho. Ndo shuma kha muhasho wa mutakalo, ra fhedza theme ya u thoma nga 2019, vha ḓi dovha vha ri vhuyelelani, nda vhuyelela kha wonoyo muhasho wa mutakalo u swikela na musi nga dzi 29 dza May musi ri tshi yaho dzikhethoni African National Congress nga dzi 14 dza June, vha decide uri vha khou u deployer uri ndi bve hangei kha muhasho wa mutakalo kha ndi ḓe ndi fhiwe vhuḓifhinduleli ha u vha mulangavunḓu. Mulangavunḓu Dokotela Phophi Ramathuba a vho ngo tou shuma fhedzi kha ḽa muno. Mishumo yavho, vhukoni havho na u ḓiṋetshedzela kha zwine vha ita zwone zwo kokodza maṱo a ḽifhasi u swika he vha humbelwa u shela mulenzhe na kha madzangano a zwa mutakalo a dzitshakhatshakha. Internationally, yes, ndo seva na kha Commonwealth Medical Association, ngori ndo vha ndi tshi seva kha South African Medical Association board ya dzi director, ine i vha yo ṱanganyela madokotela private na madokotela ane avha o tou tholiwa. Ndi haningei ndo nangiwa uri ndi vhe delegate ya uya kha conference heyi ya Commonwealth. Ndi tshi swika haningei conference heiḽa, nda mbo ḓi namba nda nangiwa upfhi ndi ḓo vha treasurer general. Unfortunately tho ngo shumesa tshifhinga tshilapfhu ngauri ndo mbo ḓi ḓo vha MEC wa zwa mutakalo. I think it was 6 months kana 7 months henefho after ndo nangiwa hezwo, he nda vha ndo ḓiimisela uri ndi khou nyaga u dzinginya ḽifhasi ri tshi ḓa kha thaidzo na pfhanelo dza madokotela. Uḽa muloro wo mbo ḓi khauliwa, we nda vha ndi khou nyaga u vhona World Health Organization na yone i tshi khou pfha uri pfhanelo dza madokotela ḽifhasini dzi fanela u ṱhogomeliwa, ngauri a si pfhanelo dza madokotela, dzi vha dzi pfhanelo dza vhalwadze. Iṱali ṅwana muṅwe na muṅwe a tshi aluwa, hu na vhane a vha o sedza khavho a tshi tama u nga vhone. Zwo ḓi ralo na kha mulangavunḓu Dokotela Phophi Ramathuba. Hu na vhathu vho vha ṱuṱuwedzaho kha lwendo lwavho lwa polotiki. Ndi khou sumbedzisa uri I think ndi ndo aluwa ndi na dzikhaladzi dzine dzo vha dzi vhorapolotiki nga maanḓa. Na to sedza munna wa vhane Vho Thabo Masebe, ndi muṅwe wa vhathu vho nṱuṱuwedzaho nga maanḓa henefhaḽa hayani ri tshi kha ḓi aluwa, na vhaṅwe vhanzhi. Ndi nga to amba uri generation yeneiḽa ri tshi aluwa ro vha ri tshi thetshelesa, mara fhedzi ri ndi vhuyelele uri murahu hangei before na musi ndi ri tshi ṱalifha, ndo bebiwa muṱani wa maluṱere, nda alusiwa nga maluṱere. Makhulu wanga vhe vha beba khotsi anga vho vha vhe muṅwe wa muthomi wa kereke ya Luṱere ya Mashamba. Ri tshi aluwa vho vha vha tshi funesa u ri vhudza tshiṱori uri hafhanoni ha Mashamba Vhone vho vha vha tshi dzhena kereke ya Swiss Mission. Kha heyi kereke ho vha hu na vhathu nga mashamba ni a pfhesesa uri ho vha ho ṱanganelana. Ri tshi dzula na vhathu vho no amba Tshitsonga na vhathu vho no amba tshibeli na vhathu vho no amba Tshivenḓa. Zwino vha ri ḽiṅwe ḓuvha ho ḓa mabasi a madzhidzhi a swika a dzhia vhathu vhoṱhe vho no amba Tshitsonga vha vha pfulusa vha ri vhone vha fanela u wela mulambo houḽa ndi muṱavha vha yo dzula hangei vho vhona hu na ha bungeni ha tshavhani hangei vha ri vho pfuluwa vha tshi khou bva hafhaḽa vha vha tshi dzula navho havha vhathu hu ḓi tovha na vhaṅwe vhane nga saidi heiḽa ya thema vho sala vha ri zwino hezwi vha tshi vha dzhia havhaḽa vhathu vha tshi vha welisa mulambo vho mbo ḓi ṱuwa that's why na kereke ya heiḽa ya Swiss Mission ni tshi vhona yo ya nga hangei vha dividiwa even into nga dzi kereke nga hafha vha vhavenḓa pfhi vha ḓo sala na vho gesike vha vha maluṱere vha ngei vha vhatsonga vha vhangei zwino makhulu wanga vho vha muṅwe wa vho thomaho tshenetshiḽa tshivhidzo tsha tsha vho gesike zwino kerekeni hangei ya luṱere ndi hone he ra vha ri tshi funziwa vho dzipolotiki ndi tshi ṱoḓa u sumbedzisa uri u understanda polotiki zwi bva gai ra sala ri khou developa vengo under through ethnic and tribal then we have to defeat this so kerekeni ya luṱere ndi hone he ra guda e hone ra pfesesa dzipolotiki hezwo ri songo zwi fhela mudzi wadzo u bva henefho he na nṋe nda funa u thoma u fila uri um system heyi i fanela u dismantliwa um ndi zwone zwino nda u tshi vha na khaladzi a re kha dzipolotiki na musi a tshi ḓo thathiwa haningei University of Venḓa um ri tshi mu tevhelela a tshi ḓa na zwibammbiri ri tshi vhala ri tshi ita mini nṋe ndo vha muṅwe kha vhana vhana vha havho vhoṱhe we nda swika nda goḓombela dzipolotiki hedziḽani dzawe nda dzi tevhelela na musi ndi medunsa hangei o vha a shell house ndi tshi dzulela u ya haningei hune ndi tshi ḓo mu wana hone um ndi tshi pfesesa uri hu fanela u itiwa mini so ndi ndi nga tou sumbedzisa uri zwa dzipolotiki ro zwi mama kerekeni um ra si nyage u vha nthu yes hu na tshifhinga tshe nda vha ndi tshi lwa na mukala na khotsi anga nga maanḓa ndi medunsa uri um vhana vha tshikolo avho roṱhe ri hu na he ra vhuya ra si linga hone ro vha ri si dzi angel nṋe um ndo vhuya nda ḓa vhuya hayani nga goloi ya S_R_C mukala vha vhudza uri and then what's happening um na u reila no no kona u reila no gudisiwa nga mini na mini um and ndi kha ḓi humbula maipfi avho vha tshi khou ri hezwi ndi a zwi vhona zwine na khou vhuya na dzi goloi mara tshikolo na sa baḽantsa natsho um Mandela uri a tshi bva dzhele a tshi tou vha president o vhea vho Nkosazana uri vha vhe minister wa mutakalo khezwi a songo doba avha maṅwe makhomuredi na sa fhedza tshikolo um hezwi zwine na ḽora ngazwo um a ni nga vhi nazwo mara arali na fhedza tshikolo polotiki a dzi shavhi dzi vha dzi hone ri khou ri balantsani vha tou nga nga ri vho vha vha tshi zwi ḓivha uri ḽiṅwe ḓuvha ṅwananga a nga swikelela hafha hune a vha hone a week after ro vha vhulunga ndi hone ndi tshi wana kholo yo vha MEC zwo mbaisa nga maanḓa uri havha ndi muthu vha ntikedzesa vha profesaiza vhutshilo hanga u vhuya u swikela ndi tshi vha hune hune nda vha hone zwine nda nga tou sumbedza uri before 1994 ro vha ri ri kha ḓi vha vhaṱuku fhedzi zwine ra zwi ḓivha ndi zwa uri vhakegulu vha ḓo ni vhudza uri hafhaḽa ha mashamba ra ro dzulela ri khou dzula zwavhuḓi ri tshi khou funana vha ḓa vha ri ṱhaṱhamula ra thoma u developa vengo ḽihulu ndi dzula ndi tshi vhudza vhathu uri don't categorize me uri ndi mukene ndi mukene na polotiki dzanga ndi dza waterberg ngauri ndi tshi swika ngei waterberg vho mpfara zwavhuḓi nga maanḓa vho ntreater sa muṅwe wavho I was their family doctor dzi branch dzavho ndo tamba polotiki vho nyalusa havhaḽa vhathu ngauri ndi tshi bva medical school I was just a radical a young person who o a sa ṱoḓi u pfha ho tshithu ndi to humbula ndi tshi khou shuma George Masebe haningei Mogalakwena tshiṅwe tshifhinga um fhethu hone ni tshi ya bada ho vha hu si na bada ri tshimbila nga dzi gravel ho vha hu si na network ya cellphone nda founela um minister wo vha vho Mantu Shabalala Msimanga nda vha vhudza uri we can't continue to work arali na sa ḓa na thusa vho ri thusa nga maanḓa ngori vho ḓa vha lenda hafhaḽa vha tshi lenda um meyara a kombetshedziwa u ḓa ngei fast forward hu na tshikonṱiri George Masebe zwe zwa vha zwi siho ndi ndi cellphone network ine zwino zwine nda nga to sumbedzisa ndi zwa uri. Vhafumakadzi pre 1994 vho vha vha khou tsikeledziwa ngauri mianga vha ḓo ni vhudza uri na miholo yo vha i sa fani. Hu na muholo wa munna hu na muholo wa mufumakadzi. Hu na mabuḓo maṅwe a dzi profession e a vha a tshi to vhetsheliwa upfhi haya ndi ndi ya vhathu vha tshinna. Ndi ngazwo na ṋamusi ri tshi kha ḓi celebrate uri ri na mufumakadzi wo tou thoma u graduater sa actuarist, ri na mufumakadzi wo tou thoma u graduater sa pediatric oncologist, ri na mufumakadzi wo thoma u graduater sa cardiothoracic surgeon, na dzi mufumakadzi wo tou thoma u vha pilot. Ri kha ḓi zwi celebrate ngauri pre 94 hezwo zwithu na si nga vuwi no zwi celebrate na luthihi. Zwino mabuḓo e vha a vha a sa dzheneleliwi nga vhafumakadzi a khou dzheneleliwa. Vhafunzi riṋe fhano sa kereke ine ine nda bva khayo ya Luṱere zwino mubishopo wa mufumakadzi wo tou thoma wa Luṱere ndi yone o inauguratiwa, I think it's 2 or 3 years back, zwine zwa khou sumbedzisa 30 years. Nda ndi khou vha vhudza na vhone kerekeni hezwi vha tshi ri hei muvhusoni, ndi tshi ri na vhewo ni worse ngauri for 30 years ri si na bishop wa mu, wa mufumakadzi. Zwino ri naye ende a si ya Luṱere fhedzi, dzi kereke dzo fhambananaho. Ende zwino vhavha ndi zwa mini, majority ya vhathu vho no ya kerekeni ndi vhafumakadzi. Nda ndi tshi dzula ndi tshi vha challenge uri vhathu vha re na tshiambaro vha vhanna na vhafumakadzi ho ḓala vha vhafumakadzi, mara ri tshi yo nanga riṋe vhafumakadzi wa ri tshi nanga vha vhanna ri sa nangani nga tshashu. Ndo bebiwa nga mme we a vha tshi tou vha na standard 5 fhedzi tshiḽa tsha kale, a songo dzhena tshikolo, a tshi maliwa nga vhoramathuba o tou vha na standard 5 ngauri ndi mukololo wa vhafamaḓi. Musidzana o vha a tshi tou pfhi u dzhena tshikolo a kona u ṅwala vhurifhi, arali a kona u vhala vhurifhi ha munna wawe u tea u maliwa. A thoma u vhuyelela a ita form 1, a dzhena a vhuya a phasa form 5, a ṱuwa ya tshisimani, a vhuya na diploma ya vhudededzi, a continue u ṅwala UNISA. By the time mme anga vha tshi retire vha vho no ḓivha na dzi degree mbili. Vhafumakadzi ro vha ro tsikeledziwa nga maanḓa, mara breakthrough ya 1956 yo ri thusa nga maanḓa. Ra ya kha dzi board dza dzi director, ra ya kha dzi khamphani dzino dzo listiwaho kha stock exchange, ri khou wana vhafumakadzi vha tshi khou shuma. Ra ya kha auditor general, zwino ndi mufumakadzi ane ra vha naye. Vho president vhashu Khevha vho dovha vha ita history, vha appointa mufumakadzi wo thoma u vha chief justice, Chief Justice Maya. Mara lwendo lu tshe lulapfu nga maanḓa, wa vheiwa kha tshiimo u mufumakadzi, vhathu vha u vhona u mufumakadzi, a vha vhoni Phophi Ramathuba a re na vhukoni, vha vhona Phophi Ramathuba wa mufumakadzi. Ende nṋe ndi nyago u challenge vhathu vhoṱhe uri vhafumakadzi na vhone, actually vhafumakadzi are the best performers. Ṋamusi hafha ri khou amba na Dokotela Phophi Ramathuba sa mulangavunḓu. Mulangavunḓu vha ḓo ri dodombedzela uri kha vhone zwi amba mini nahone vho dedezwa nga vhathu vha no nga vho nnyi kha gondo heḽi ḽilapfu nga u rali. Zwi amba uri miloro ya havhaḽa vhafumakadzi vho ḓaho before nṋe, miloro ya vho mme vho Joyce Mashamba, miloro ya vho mme vho Mam Lydia Komape vhane a vha tsheho fhano shangoni, miloro ya vho vhane vha kha ḓi vha shangoni vho Maite Marutha vhane vha kha ḓi vha fhano shangoni, vho Maite Nkwana Mashavhana, vho Mama Dikeledi Magadzi, vho Mama Catherine Mavhudzi, because havha ndi vhafumakadzi vhe vhane nda khou vha vhala vho nyalusaho. Ndi tshi vhuya na musi ndi tshi khou aluwa kha zwezwi zwa dzipolotiki, na musi ndi tshi haningei tshikoloni ndi kha ḓi vha kha zwa dzi SASCO, havhaḽa vhathu ndi pfesesa uri na vhone vhane vhafumakadzi avha nda vha vhala vhoṱhe na vhone vhuimo uvhu ha vhu premier vho vha vha tshi nga vhu kona. Zwino uri ṋamusi zwi thomiwe nga nṋe, ndi fanela u rumela murahu ndi sedze uri heyi nndwa ndi kale ri khayo, mara finally ro swika hune ha deployiwa muthu wa mufumakadzi. Ri fanela uri ri vha livhuwe, ri vha livhuwe uri ri hafha hune ra vha hone nga ṅwambo yavho. Ndi tshithu tsho thoma uri ndi fanela u humbula na u elelwa vhe vha ḓa before nṋe, vhafumakadzi vha vhukoni, fhedzi a vho ngo kona u swikelela kha uvhu vhuimo. Ndi ya u thoma. Tsha vhuvhili, hezwi ndo fhiwa hovhu vhuimo zwi amba uri mahaḓani haya anga ndo hwala thambulo dzoṱhe dza vhafumakadzi, ngauri arali na sedza vhusiwana vhu kha tshifhaṱuwo tsha mufumakadzi. Zwino that is why ndi tshi khou uri hovhu vhuimo vhu amba uri kharali nda sa ḓisa tshumelo vhafumakadzi vha ḓo tambula. Priority yashu ndi u sika mishumo na u ita mamaga. Zwi amba uri kha heyi mishumo ine nda khou i sika ndi ine ra fanela u prioritize vhafumakadzi. Why ndi khou amba ngo ralo? Vhunzhi hashu ri alusiwa nga vhomme, nga dzi single mothers. Vhafumakadzi ndi vhathu vha u shuma nga u ḓifunga. Vha ṋewa tshikhala vha kona u sumbedza vhukoni vhune vha vha naho. Mulangavunḓu Dokotela Phophi Ramathuba ndi muṅwe wavho. Musi vha mulanga vhuongelo Mokopane vho zwi kona u ḓa na maitele a u fhungudza dzimpfu dza vhafumakadzi vho yaho vhuongeloni u vhofholowa. Hovhu vhukoni vho ḓo vhu phaḓaladza na maongelo oṱhe a Limpopo musi vhe muraḓo wa khorotshitumbe o hwedzwaho vhuḓifhinduleli ha mutakalo. Vho ḓo wana zwiphuga zwinzhi hu u vha hulisa kha u ḓifunga kha mishumo yavho. Ndi, ndi na kushumele kwanga kune ndi ḓiṋetshedza zwanga zwi standard. Ndo ri ndi tshi khou shuma sa dokotela ḽiswa ngei Mokopane, nda nominatiwa nda wana tshiphuga tsha u vha the best doctor in the province ngeneḽa miṅwaha. Ndi kha ḓi tou vha muswa muswa, zwe zwa ita uri ndi alusiwe ndi vhe mulanga tshibadela. Hezwi ndi tshi khou manedzha sibadela ndo dzhia dzi systems dze nda vha ndi khou dzi shumisa u rana sa u shuma sa dokotela, principle hedziḽa dze dza ita uri ndi wane tshiphuga nda dzi expander, nda dzi implementer kha tshibadela tshoṱhe, nda ita uri dzi unit dzoṱhe na madokotela oṱhe a shume nga nḓila ya kushumele kwanga. Ndi ngazwo ndo ri ndi tshi dzhena tshibadela tshe ha vha hu uri vhafumakadzi vha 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 tshi khou tou lovha vha tshi ḓo beba vhusiku na masiari, tshe nda vha mu CEO ya hetshiḽa tshibadela nda ita rekhodo ha si vhe na mufumakadzi na muthihi a no lovha o ḓo beba. Zwino zwezwo zwa ita uri ndi fhedze ndo wana award ya u vha the best service delivery point, not only ya compared to zwibadela mara compared to na zwiṱitshi zwa mapholisa na mini. So ni khou zwi pfesesa uri nga u shumisa dzenedziḽa dzi principle dze nda dzi shumisa ndi tshi kha ḓi vha nthu, ndo to dzi expander, tshibadela tshanga tsho vha the best. Nda ri ndi tshi alusiwa ndi tshi vha MEC ya mutakalo, nda ri principle dze nda dzi shumisa kha tshibadela tshithihi dzi fanela u shumisiwa kha zwibadela zwoṱhe. Ndi ngazwo ndi tshi dzhena zwibadela nda wana uri muthu u khou ḓikumedzela a CEO, ndo vha ndi tshi humbela uri tsiruwa ri vheye muswa a re na energy a no ḓo thena zwithu a kone u shuma nga pace ya vho MEC. Zwe nda zwi ita kha health vha re na maṱo o funa u vhona vho zwi vhona. Zwino hafha hune nda vha hone thi nga ḓi compare na muthu na muthihi, ndi khou tou dzhia dzi principle dzedziḽa dze nda dzi shumisa u rana health nda dzi dzhia nda maker sure uri na dzi MEC dzanga dzoṱhe vhuthene hadzo vha dzi implement. Kharali ri tshi khou ri ndi di xerexere Wednesday, ri khou tou ṱuwa riṋe vhane ra yo khura, a ri rumeli memo uri ri khou humbela uri dzi cost center dza public works dzhiani dzi yellow fleet magalioni ya thoma u gura bada, ngori ni tshi ita hezwo vha ḓo soko ri noted vha si ite tshithu. Mara kharali ni tshi khou bva ni MEC na premier wanu na swika na dzhena na namela haḽa magoloi na ri ri khou khura bada, ndi ufhio mushumi ane a ḓo tenda u fhiriwa nga MEC kana premier wawe? Vhoṱhe zwino vha khou namela. Mulovha ndo pfa vhaṅwe vha tshi khou ri ṱalutshedza vho Professor Tifo uri vho vhuya mahayani avho vha bva Mukhalakweni, vha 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 khou tea u ḓa meeting uri vho wana uri hu dzheniwa mushumoni nga 7 ya matsheloni nga vhathu vha rali, dzigoloi dzi dzi badani hu khou thivhiwa dzi pothole, hu khou itiwa ngori vha sa ita vha zwi ḓivha uri ndi ḓo dzhena nda swika nda ita, ngauri a ri nga ḓo kona u konḓelela kushumele kwa nthu. Zwa zwino ndi mafhungo uri hu khou tea u shumiwa, kharali ni sa ṱoḓi u shuma pakani dzibege ni tsiruwe hu dzhene muṅwe. Accountability yone i fanela u vha hone. U vhengiwa yes ndi zwenezwo, vhunzhi havho vhathu vha ḓo lwa uri u khou ḓi ita wa khwine kana mini. Nṋe zwine ra vha zwone ndi zwa uri ndi fanela u ḓivhudzisa uri vhathu vha vho riṋe vhashu vha khou ṱoḓa mini, riṋe ri ḓo thusa vhathu vhashu nga mini. Ndi mini zwine ra ḓo ṱoḓa vhaḓuhulu vhashu na vhaḓuhulwana vhashu vha tshi ḓo ri humbula ngazwo? Hezwi ndi zwithu zwiraru zwine ra fanela u ḓivhudzisa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi tshi vuwa nga matsheloni. Ndi ḓivhudzisa uri what vhathu vhashu vha khou ṱoḓa mini, avha vhathu vhashu nṋe ndi ndi nga vha thusa nga mini, ndi khou ṱoḓa u humbuliwa nga mini. Not uri ndi ḓi khomphere na vhaṅwe vhathu, na thoma u ḓi khompera na vhaṅwe vhathu a ni nga yi fhethu shangoni. Inwi ni fanela u tou vha na zwanu zwi standard zwine ndi zwanu ni noṱhe um zwine zwi infomiwa nga hedzo mbudziso tharu dzine nda ḓivhudzisa dzone ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Mulangavunḓu Dokotela Phophi Ramathuba vha na muloro une vha tama u bveledza vha tshi itela vhadzulapo vha Limpopo. Zwi tevhelaho ndi mutapatila wa pulani dzavho. A dzi pulani vho ro no ro no ro no pfukisa ngori mishumo i khou fanela u sikiwa, mamaga a khou tea u fomiwa. Zwe ra zwi ita u swikela zwino ndi mafhungo a uri dzi consultative meetings na dzi relevant stakeholders arali na tou vhona ndi bizi na u ṱangana na vhora dzi minerala uri vha tou mbudza zwavhuḓi uri hezwi vha tshi ḓa vha tshi gwa kana ndi diamond vha i ṱuwisa yoṱhe yo tou ralo ya swika ya yo ya yo itiwa ya itiwa i tshi vhuya ya vhuya i khou ri rengiseliwa riṋe ya dovha ya ḓura vhathu vha hone vha khou vha khou fhaṱa ikonomi yavho hangei mashangoni a Europe nga u shumisa misuku yashu. Hezwi vho no i fhaṱa ikonomi vha dovha vha ḓa vha ndzhiela madokotela ngauri vhone vha na tshelede yo vha badela nṋe thi na tshelede ende misuku ndi yashu. Ri fanela u lugisa zwenezwo ri bizi nga mafhungo a a vhulimisi ri tshi khou sedza mafhungo a agro processing uri vhathu vha mudzimu ri tou rumela maṱamaṱisi oṱhe ra ṱuwisa ra tou balelwa no tou phurosesa nyana ku 5 percent kana ku 10 percent uri ri ite tamati soso ri tou baleliwa ri tou phurosesa ra tou hwala thimba yoṱhe ra i hwala mibomo heiḽa yoṱhe ra i ṱuwisa ya China na toothpick ra i order ra i bva China ra tou balelwa u ita toothpick toothpick thi khou amba vho nga ṱafula khou tou amba toothpick zwino ndi zwithu zwine ri ri kati khazwo a thi ri a si zwithu zwine u nga to zwi ita nga ḓuvha ḽenelo mara dzi quick wins no no ḓi dzi vhona bada dzashu ra sedza mafhungo u fana na u reviver mood wa vhashumi na sedza muhasho houḽani wa wa public works ndi he ra sedza uri kha bada hedzi dza 20000 kilometer dzine ra vha nadzo more than 13000 ndi ndi bada dza mavu a dzi na zwikonṱiri ende hezwi ni tshi pfa vhathu vha tshi dzula vha tshi khou lila vha tshi khou matsha vha khou gwalaba uri vha khou ṱoḓa tshikonṱiri it's because na dzedziḽa bada a dzi tshimbilei vha ḓo ni vhudza uri ri na lufu nga mugivhela arali u songo ḓowela khantselara u si na vhushaka na meyara a i khuriwi bada ende zwine zwa ita uri mini hu na vhaṅwe musanda vha khou ri vhudza uri vha tshi ya mavhiḓani vha kombetshedzea u tsa e, vha tsitse bogisi kha heshe ngauri haḽa maheshe ha koni u tshimbila maṅwe kha hedziḽa bada vha ḽi hwale mahaḓani for 500 meters zwino thi ri vhaṅwe vhathu vha hashu ri a vha ḓivha uri ndi vhahulwane nga mivhili ndi nnyi ane a ḓo kona u hwala mabogisi o to ralo zwino ndi ndi zwithu zwine ndi dzi quick wins that's why ni tshi khou vhona um fulo heḽi ḽashu um ḽa uri ndi xerexere wednesday um yellow fleet dzoṱhe dzo bva a dzi tsheho um kha dzi call center dzi zwiṱaraṱani dzi khou shuma um dzi badani zwino zwi no khou takadza ndi zwa uri vhathu vha ri vha ḓisa lini magalioni a khura ende ni tshi ḓisa magalioni uri a khure zwi amba uri ni khou tea u creator mishumo ya dzi operators zwi amba uri ni khou fanela u renga um magalioni maṅwe so ndi dzone dzo dzi quick wins iṅwe ya ndo amba ya mishumo ndo amba ya dzi bada um ya mishumo i katela na mamaga iṅwe ine ra khou ḓa khayo ndi heyi ya maḓi e vha ḓivha ndo ndo pfha u vhavha nga maanḓa ndi he nda ḓuvha ḽe nda vha na muṱangano na vho thovhele musi vho thovhele mphaphuli vha tshi amba uri miṅwaha ya 13 yo fhiraho muvhuso wo vha dalela vho ḓi dzulela na vho thovhele vho Ramovha wa vha vhudza uri u khou ṱoḓa u vha fhaṱela heḽi ḽa damu ḽa Nandoni vho ḽo fhaṱiwa ḽo fhela vho vha vho takala nga maanḓa na musi vha tshi vha tshi khou ḓivha uri lushaka lwavho lu ḓo wana maḓi zwine vha zwi vhona vha ri heḽa damu ḽe ra vha fha ḽone zwine ḽa vha ḓisela zwone ndi zwa uri zwezwino kharali hu vhuria um hangei fhethu ho vha hu sa tou rothola ngo ralo zwino heḽi ḽa damu ḽi khou ita uri hu rotholise zwino kharali hu tshilimo vha ri heḽi ḽa damu zwine ḽa khou ita ndi u vha ḓisela vhunyunyu vho no ḓi thoma u vha na malaria e vha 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 si naho zwino hezwo zwithu Ndi ndi zwine zwa ḓo vha zwi khou bvuma ṱhohoni yanga maipfi ayo vhusiku na masiari, ende thi nga eḓeli u swikela maḓi haaḽani a tshi bva hangei damuni, vhathu vha vulele maḓi vha nwe maḓi. Vhafumakadzi vha Limpopo, Mulangavunḓu Dokotela Phophi Ramathuba vha ḓisa mulaedza wa ndeme une u fanela u pfiwa nga mufumakadzi muṅwe na muṅwe nahone a ita tshithu ngawo. Ndi zwa uri vhafumakadzi vha hashu zwithu tshiṅwe na tshiṅwe arali no ḓiimisela ni nga tshi swikelela. Ri na muvhuso wa democracy une dzi phoḽisi dzawo dzi vha dzi khou ri feivara riṋe sa vhafumakadzi. Vhafumakadzi kha ri tshekhe dzi priority dzashu. Tsha u thoma kha ri litshe u isana fhasi, pull head down syndrome. Kharali muṅwe mufumakadzi a tshi khou gonya nṱha zwi amba uri na nṋe ndi ḓo tevhela. Zwino arali no dzula ni khou tsikeledzana henefho fhethu huthihi ni ḓo dzula ni henefho. So vhafumakadzi kha ri sapotane. Tsha vhuvhili, vhafumakadzi kha ri aluse vhana vhashu ri tshi khou vha alusa uri vha pfesese uri zwithu zwa vhuṱhogwa ndi zwifhio, ngauri as much as ri tshi khou lwela pfanelo dza vhafumakadzi, vhafumakadzi ndi riṋe vhane ra dovha ra vha downfall ya riṋe vhaṋe. Nndwa yo lwiwaho nga vhafumakadzi nga ṅwaha wa 1956 yo vhofholola vhafumakadzi vhanzhi kha mishumo yo fhambananaho. Huṅwe na huṅwe hune wa tshimbila, u wana vhafumakadzi vha tshi dzhenelela kha mishumo i mangadzaho. Vha dovha vha sumbedza vhukoni havho kha masia manzhi a mishumo. Vha shuma mishumo i ḓivhelwaho vhanna, nahone wa wana vha tshi ḓi shuma vha fhira na vhaṅwe vhanna vhane vha vha kha masia eneo a mishumo. Mufumakadzi Vho Eunice Sishoka vhane vha dzula fhaḽa Tshikota vha shuma masipala wa Makhado. Vha shuma u reila malori mahulu a haningei ha masipala. Havha mufumakadzi vha nga vha rwela lori vha tshi rwa na dzi change down vha fushea. Ḓereṱere ḽone i tou vha lambaza khavho. Nṋe ndi tshi bva ndi tshi ya mushumoni ndi vha ndi khou bva ndi khou ḓa mushumoni wa masipala ndi khou shuma u ḓiraiva ndi tshi hwala mathukhwi nga mabini. Nṋe ndi vha ndi tshi pfha uri ndi ndi khou funa uri ndi bvelele ndi kone u reila ngauri zwa zwino vhafumakadzi ri vha ri khou eḓana na vhanna ende a huna hetshi tsha bala. Zwa zwino vhutshilo ha zwino ho shanduka zwino ri fanela u shuma u lingana. Ndi khou pfha ndi khou takala ndi kha hoyu mushumo. Mbilu yanga i vha i khou vhilaela uri ndi fanela uri hafhaḽa fhethu ndi ye ndi kone, arali wa funa uri u ḓo ya wa wina hafhaḽa u ḓo wina, mara arali wa ri u ḓo ofha u ḓo dzula u tshi ofha. Nṋe ndo ḓiṋekedza zwezwo mara ndi khou nyaga uri na vhafumakadzi vhaṅwe a vha ṱuṱuwedzee uri a vha ṋamele vha reile. Hu na vhathu vha khou fhaṱa vha vhafumakadzi zwino ndi 50-50. Ndo thoma nga u swiela nda ri nṋe a thi nyagi u fhelela kha muswielo, nda reila ṱereṱere, nda bva kha ṱereṱere nga 2017 nda ḓa kha ṱiraka 2021. Ndi hafho mbilu yanga i vhe i tshi vhilaela uri ndi ḓe ndi kone u swikelela henefho. Hoyu ṅwedzi u khou amba mutakalo kha nṋe na u ṱuṱuwedzea riṋe vhafumakadzi ri khou tshaḽenzha vhathu vha vhanna ende ndi pfha ndo takala luṅwe uri riṋe vhafumakadzi ndi khou humbula na vhaṅwe vhafumakadzi vha re nnḓa a vha ḓe ri ite zwithu zwa u fana na zwezwi nṋe nda vha khazwo vha reile ende ndi vha ndi khou tamela uri na masipala washu a thole vhafumakadzi a vhone ḓorobo ya, ya masipala i tshi naka. Nṋe mulaedza ndi nga u fha vhafumakadzi ndi khou ri vhafumakadzi a vha ḓe ri shume ende mushumo a si u reila maṱiraka fhedzi na u fhaṱa na u yo lima hezwo zwithu zwi vha zwi khou ita uri ri hule. Vhafumakadzi na vhone vha khou wanala vha tshi khou shela mulenzhe kha u alusa ikonomi ya shango. Muṱanuni Vho Tsakani Masia ndi ramabindu kha masia o fhambananaho. Ndi mufhaṱi wa tshenzhemo o goḓombelaho ane a dovha a vha na khamphani ya u fhaṱa. Hodela ine vha vha nayo vho tou ḓifhaṱela nga vhone vhaṋe nga zwanḓa zwavho. Mabindu avho a zwiḽiwa na zwinetulusi o aza kha ḽoṱhe ḽa Limpopo. Ee, ndi khou livhuwa. Nṋe ndi pfhi Tsakani Masia, ndi muṱanuni wa Masia. Ndo begwa kha ḽa Tshiombo ndi wa ha Shivambu. Um kha ho ṅwedzi wa vhafumakadzi ndi khou nyago to amba zwine nda nda shuma zwone sa mufumakadzi. Eh, ro ima kha zwe ra lwelwa zwone nga vhafumakadzi eh, vha tshi lwela mbofholowo dzashu. Nṋe ndi ndi mufhaṱi hafha he ra dzula hone ndi hodelani ye nda to ḓi fhaṱela nda dovha nda vha muṋe wa student accommodation nda dovha nda vha na vhubindudzi ha zwiḽiwa ndi na iṅwe ḽiphalale nda vha na iṅwe sibasa nda vha na iṅwe nga ngomu yunivesithi ya venḓa Ndi muthu ane hezwi zwa u fhaṱa na zwa dzi property ndi zwone zwine nda to zwi funa vhukuma. Kha nṋe zwi vha zwi kho to amba uri havhaḽa vhafumakadzi vho ri lwela uri ri zwi vhone uri a huna zwithu zwo to itelwaho mbeu nkene zwo itelwa roṱhe sa vhathu ngauri roṱhe ro rali ri a kona u shuma ri tshi khou u eh, contributor kha ikonomi yashu um vha tshi vhona riṋe ro ima ri mihaga nga u to rali zwo itwa nga henevha vhafumakadzi vhe vha lwa zwa ri ita uri ri zwi vhone uri a huna tshithu tshi no balela mufumakadzi a huna milayo yo to itiwaho i tshi khou itelwa u pfhi mabindu o itelwa vhathu vha vhanna futhi zwine nṋe nda tenda khazwo ndi zwa uri vhafumakadzi vha ya kona u ita zwithu u fhira vhathu vha vhanna um ndi ngazwo a vha nga ḓo pfha hu tshipfi hu na ḓuvha ḽa havha vhathu vha vhanna ndi ngauri vhafumakadzi ndi vhathu vha mihaga vhane vha ya kona u ita hezwi zwithu hu na zwiṅwe zwine nda zwi funa zwa uri arali mufumakadzi wo thoma we mudzimu a mu ita o kona u shandukisa heḽi shango zwi vha zwi khou amba uri vhafumakadzi vha nga ḽi shandukisa zwino a ri zwi ḓivhe sa vhafumakadzi nṋe ndo rali ndo no zwi amba uri hafhaḽani ndi shuma u fhaṱa a thi ngo vhuya nda to ya nda zwi guda tshikoloni zwo to vha zwithu zwe nda zwi funa nda wana uri na nṋe sa mufumakadzi ndi nga zwi kona ende kha vha ri ndi vha vhudze ndi khou zwi kona u fhira na avho vhathu vha vhanna ngori vha sedza hafhe ra dzula hone hodelani he nda to fhaṱa u to ḓa kha u thoma u haḓa ḓaka a si vhanna vhanzhi arali vha hone vhane vha nga zwi kona zwino zwi vha zwi khou to amba uri nṋe sa vhafumakadzi ri a zwi kona na uri vha zwi sedze zwavhuḓi vhathu vha vhafumakadzi ndi vhone vhane vha ya kona u ita zwithu zwinzhi nga tshifhinga tshithihi zwino zwi amba uri a huna mushumo une ha nga tou pfhi mufumakadzi ha u koni khaedu dzi huṅwe na huṅwe e, kana ndi mishumoni kana ndi gai u ṱangana na khaedu zwine nṋe nda nga ṱuṱuwedza vhathu ndi zwa uri e, thi to ḽi kona zwavhuḓi ḽipfhi nga tshivenḓa muthu kha vhe na resilience ya u ḓivha tshine a khou tshi ṱoḓa sa muthu futhi khaedu hedzo dzine a ṱangana nadzo kha tshiṅwe na tshiṅwe kana ndi vhubindudzi kana ndi kha sia ḽa vhutshilo a zwi ite uri nga tshikhuwa upfhi keep on going na musi hedzo thaidzo dzi hone tshihulwane ndi tsha uri hezwi u khou u tshimbila holo lwendo lwo sa ima na musi u khou ṱangana na khaedu u ite zwithu zwoṱhe nga nḓila yone eh, dzi principles self discipline na integrity thi khou tou a kona maipfi nga tshivenḓa vha mpfarele ndi zwithu zwine wa vhuya wa zwi kona a hu na uri u si bvelele kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine wa khou ita kha vhutshilo kana ndi vhubindudzi zwino sa vhafumakadzi ra guda u ita hezwo zwithu nga nḓila yone ya tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra tshi ita naho ro ṱangana na khaedu ifhio a huna uri ri si bvelele a huna mushumo u no tou pfhi u itwa nga vhathu vha tshinnani eh, ndi ngazwo hafho ndo zwi sumbedza uri um ndi riṋe fhedzi ri no kona u ita zwithu zwinzhi nga tshifhinga tshithihi u mufumakadzi u a kona u ita zwiṅwe zwithu wo beba na ṅwana muṱanani u tshi khou ita zwiṅwe na nga zwanḓa u tshi khou ita na zwiṅwe ngauri u na maanḓa hayo o to raloho zwino nṋe ndi kho ṱoḓa u ṱuṱuwedza vhafumakadzi uri ri songo tenda uri upfhi mushumo wa u fhaṱa ndi wa vhanna mushumo wa u ita zwifhio ndi wa vhafumakadzi riṋe ri vhathu ro fhelelaho Mudzimu o ri ita ro fhelela sa henevho vhathu vha vhanna. Futhi sa zwe nda zwi sumbedza afho nṱha ndi zwa uri vhafumakadzi nṋe kha heyi miṅwaha ye nda i tshila no tou fhira heyi hafu ya century ndi zwa uri vha ya kona u ita zwithu khwine u fhira vhathu vha vhanna. Zwino ri songo tenda upfhi hu na mushumo no pfhi wa, wa munna kha ri tende kha uri riṋe a huna tshine ri si tshi kone. Hezwo zwithu zwo vha na muphirimiya wa mufumakadzi nṋe ndo zwi takalela nga maanḓa nga maanḓa ngauri ndi tenda kha heḽo ḽa uri vhurangaphanḓa vhu re na muthu wa mufumakadzi zwithu zwoṱhe zwi a naka. Vha sedza a si kale murangaphanḓa wo wa mufumakadzi o dzhena fhedzi ro no zwi pfha uri hu khou dzinginea ngauri vhafumakadzi ndi vhathu vha mihaga kha zwithu zwiṅwe na zwiṅwe zwine vha zwi ita vha zwi ita vha khou sumbedza uri vhone vha na nungo dzo shuma um zwino hezwinoni zwi khou ri takadza vhukuma ngauri ri khou kona u vhona uri ri khou ya afhi sa province. Zwino nṋe ndi khou zwi takalela nga maanḓa u wana mufumakadzi o fhiwa tshikhala hai kha vha ime vha vhone uri hu ḓo itea mini kha miṅwaha heyi miṱanu vha ḓo tou zwi vhona uri vho fara vhafumakadzi ngauri riṋe he ra fara hone hai hu na murero u no ri you empower a woman you empower the nation vha ḓo zwi vhona uri hu khou yo itea mini hafha kha province yashu ngauri vhurangaphanḓa ha mufumakadzi nṋe ndi a tenda khaho vhukuma ngauri ndo zwi vhona uri vhafumakadzi ndi vhathu vho no ima zwi tshi vhavha vha konḓelela vha bveledza zwine vha khou tenda khazwo. Ndi nga takala nga maanḓa u vhona muphrimia washu a tshi khou dzhiela nṱha mishumo i no khou itwa nga vhafumakadzi. Ndi tshi khou vhuya kha honouḽa murero wa uri arali vha dzhiela nṱha zwino khou itwa nga vhafumakadzi vha ḓo vha vho emphawara lushaka ngauri vhafumakadzi vha tshi shuma a vha shumeli vhone vhaṋe vha shumela u emphawara tshitshavha. Zwino nṋe ndo vha ndi khou takalela muphrimia washu vha tshi zwi sedza hezwinoni zwino khou itwa nga vhafumakadzi vha vha ṱuṱuwedza vha ita uri zwithu zwi vha lelutshele nga heyi miṅwaha heyi miṱanu ine vha vha khayo heyi province yashu i shanduke. Vhafumakadzi vha songo vhuya vha ḓi dzhiela fhasi na luthihi vha vhathu vha vhuṱhogwa. Ndo zwi sumbedza hafho nṱha uri mufumakadzi muthihi we a thoma u sikwa nga Mudzimu o shandukisa heḽi shango. Zwi vha zwi khou itwa ngori ri na maanḓa manzhi sa vhafumakadzi. Zwino nṋe ndi khou vha ṱuṱuwedza uri vhafumakadzi a zwi na ndavha na vho masia a vha ngo tou thoma vha na hezwi zwo vha na hodela zwo vha na hezwi zwinzhi zwe nda zwi vhala. Vho thoma vha tshi khou tou rengisa khuhu, vha tshi khou rengisa dzinguvho. Tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra tshi wana tshi tshi nga ri itela tshelede kha ri tshi dzhiele nṱha ri ite tshenetsho ri songo shona. Arali hu tshifhinga tsha ma swiri a hone ri tshi nga rengisa kha ri dzhie ri rengise. Vhubindudzi a vhu no pfhi ndi vhufhio ndi tshiṅwe na tshiṅwe tshi no ita tshelede. Kha ri dzhie ṱhoni ri dzi vhee kule ri shume ri shumele riṋe vhaṋe ri shumele vhana vhashu ri shumele tshitshavha nga zwoṱhe zwine ra nga vha ri khou zwi ita nga zwanḓa zwashu ngauri sa vhafumakadzi ri a kona. Ndi khou livhuwa. Kha vhutshilo ha ḓuvha na ḓuvha, vhafumakadzi vha khou thoma u sumbedza uri a hu tshena mishumo yo vhetshelwaho vha vhanna fhedzi. Buḓo ḽa vhukhanikhe ha dzinzhini vhafumakadzi vho ḽi nambatela vhukuma nahone vha tou doba vha vhea kule. Mufumakadzana Ṱhompho Maliavusa mafhungo a vhukhanikhe kha nzhini dza dizele i tou vha vhutete khae. O ya tshikoloni a pfumbuzwa vhukuma kha mafhungo a u shuma nga zwipanere. Vha wana o theutshela vha nga mu tama. Ndi bva Tshidzini, ndi female mechanic, ndi wanala Ṱhohoyanḓou. Zwine nda zwi ḓivha ndi zwa uri vhafumakadzi ndi vhathu vho no shuma nga maanḓa, vhathu vha mihaga na murahuni hangeini vhunga vhathu vho vha vha sa pfhesesi zwavhuḓi uri vhafumakadzi ndi vhathu vha hani, mara zwine nda zwi ḓivha ndi zwa uri vhafumakadzi ndi vhathu vha mihaga vho no shuma nga maanḓa, vho ḓivhudza vho ḓiṋekedzela nga mbilu yavho yoṱhe. Nṋe ri tshi aluwa ro vha ri tshi ḓivha zwa uri vhabebi vhashu nga maanḓa vha vhafumakadzi a vho ngo tendelwa u shuma mishumo nga nṱhani ha uri hu mbo ḓi pfhi ndi ya vhanna si ya vhafumakadzi. Ndi zwone zwo nṱuṱuwedzaho nga maanḓa uri a hu na muthu ane a nga nthivhela uri ndi si gude hoyu mushumo ngauri hu ḓo pfhi ndi nga si zwi kone. Ndo ri ndi tshi thoma hoyu mushumo ndo vha wa mashudu nga maanḓa ngori vhathu vhe vha vha tshi khou gudisa vho vha vha vhanna, vho vha vho nṱanganedza nga mbilu yavho yoṱhe vha sa mpheleli mbilu. A si vhanna vhoṱhe vho no kona u pfesesa hezwi zwithu nga maanḓa ro sedza uri ndi muthu wa kale kana ndi wa zwino na. Vhathu vho no pfesesa ndi vhathu vhe vha vhaswa nyana vha nga vha pfesesa, Mara vhathu vha kale vho no nga vhokhotsi ashu a si vhoṱhe vho no pfesesa, ngauri vhunzhi havho vha ri vha tshi ḓa fhanoni vha tshi wana uri ndi muthu wa mufumakadzi, vhaṅwe no huma vha huma, vhaṅwe vha ri no musi ndi tshi vha lugisela vha pfha vha si shaphu, vha ṱoḓa uri hu vhe na muṅwe muthu wa munna ane a ḓo ḓa a khwaṱhisa zwe nṋe nda zwi ita. Zwi tshi itea ngo raloi ndi zwone zwine zwa nṱuṱuwedza nga maanḓa, ngori ndi ḓi mbo ḓi shuma ndo ḓifunga nga maanḓa uri ndi kone u vha sumbedzisa uri na nṋe mushumo ndi a u kona. Kha vhafumakadzi vhoṱhe vhane a vha thu dzhia tsheo ya uri vha zwi ite zwine vha zwi ṱoḓa nga nṱhani ha uri vhanna ndi vhone vhane vha vha ṱuṱuwedza uri vha songo ita, nṋe ndi ri tshifhinga ndi zwino, roṱhe ri a zwi kona, arali zwo kona u itiwa nga nṋe na vhone vha ḓo zwi kona. Okay, vunḓu ḽashu ḽi khou rangiwa nga muthu wa mufumakadzi, zwine zwa amba uri miṅwaha i khou shanduka na vhafumakadzi vha kona u ḓiitela zwithu, hu si uri zwi kone u itiwa nga vhanna fhedzi, na vhafumakadzi vha kona u zwi ita. Mulaedza une nda nga u sia na vhafumakadzi vhoṱhe ndi uri kha vha takuwe vha ime nga milenzhe, tshifhinga tsho shanduka na mufumakadzi yo kona u ḓiitela zwiṅwe na zwiṅwe zwine a nga kona u zwi ita. Muloro wanga ndi wa uri na nṋe ndi ḓi wane ndi na khamphani ine ya vha yanga, ine nda ḓo kona u thusa vhathu vha vhanna na vhafumakadzi na vhoṱhe nga u angaredza. Iṅwe nḓowetshumo ine vhafumakadzi vha ḓiwana vha khayo ndi ya u nambatedza dzi tiles. Mufumakadzi Eva Chauke mushumo wa u nambatedza dzi tiles i tou vha magwashu khae. Ha rumeledzi a tshi ita mushumo wawe, u tou dzhena kha magaweni murumba wa ṱambela tshanḓa. Nṋe ndi pfi Eva Chauke, ndi bva Phaphadzela fhasi ha Malamulele kha Thulamela Local Municipality. Nṋe ndi mufumakadzi wo shuma u panga dzi tiles. Mushumo wa u panga dzi tiles ndo u guda Vhembe TVET College he nda ḓo ya nda ita khoso yo no pfhi civil engineering. Ine vho i a shuma nga zwithu zwinzhi zwo no nga zwezwo u panga dzi tiles, u fhaṱa na zwoṱhe mara nṋe nda ḓi nanga u vha ndi khou ita zwa u panga dzi tiles. Nṋe tshithu tsho nṱuṱuwedzaho nga maanḓa ndi zwo uri sa vhafumakadzi nṋe sa mufumakadzi ndo ṱuṱuwedziwa uri hezwi ri tshi khou aluwa ro ḓivha uri heyi mishumo ya so ndi mishumo ine vho i shuma nga vhathu vha vhanna mara nda vhona na mishumo i tshi khou konḓa hafha nnḓa uri sa vhafumakadzi ri khou tea u vha ri khou ita zwezwiḽa zwine vhanna vha ita zwone. Ndi zwone zwo nṱuṱuwedzaho uri ndi ye ndo ita heḽi buḓo haningei Vhembe TVET College uri na nṋe sa mufumakadzi ndi vhe ndi khou kona u shuma heneyi mishumo ine i ḓivhelwa uri i shuma nga vhathu vha vhanna. Vhathu vha tshinnani a vha zwi ṱanganedzi nga nḓila yavhuḓi ngori hezwi vha tshi u sedza u mufumakadzi vha sokou vhona u muthu ane u khou tou vha khou bika dzi bodo hangei hayani. A vha zwi lavheleli uri ndi muthu ane vho a nga vha a khou ita hezwi zwithu zwa u panga dzi tiles na u ri dzhiela fhasi sa vhafumakadzi. Nṋe ndi nga vha vhudza uri vhafumakadzi a ri takuwe ngauri zwino zwifhinga zwa zwino a zwi tsha fana na zwifhinga zwa kale zwine vho ra tshi ḓivha uri munna ndi ene ono vuwa a yo shuma muḓini a ḓa a ḽiwa. Zwino vhafumakadzi ndi tshifhinga tsha uri ri takuwe ri yo ḓi imela nga riṋe vhaṋe ri kone u shuma ende hezwo a zwi ri iti uri ri si ṱhonifhe havhaḽa vha vhanna. Ri khou tea u vha ṱhonifha nangwe ri khou ḓi shumela riṋe vhaṋe. Nṋe hoyu ṅwedzi u amba zwinzhi kha nṋe sa mufumakadzi ngori vhaṅwe vhafumakadzi nga honoyo ṅwaha wa 1956 vho ḓi takuwa vha ri vha khou lwela u dzi pfhanelo dza vhaṅwe vhafumakadzi uri na riṋe sa vhafumakadzi ri kone u shuma mishumo heiḽani ine ra ri songo lavhelesiwa uri ri i shume. Zwino hoyu ṅwedzi kha nṋe u amba zwinzhi nga maanḓa ende ndi a ḓivhudza ngawo ngauri sa mufumakadzi ane vhunene u shuma nga zwanḓa Zwi a nṱuṱuwedza na u vhea ṱhuṱhuwedzo kha vhaṅwe vhafumakadzi uri vha songo ḓidzhiela fhasi, kha vha takuwe vha yo shuma, vha ite zwoṱhe zwine zwa ḓo ita uri hu dzhene zwiḽiwa muṱani. Nṋe ndi na muloro wa uri kha ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓiwane ndi khou ndi khou ndi na khamphani khulwane ine vhuyesa ya khou shuma nga zwezwi zwa u panga dzi tiles, hu si zwezwi fhedzi ndi a funa na zwithu zwa u fhaṱa mishumo yoṱhe heyi ya zwanḓa. Zwino ndi na muloro wa uri ndi nga hudza khamphani ya hula ya takuwa ha ya shumiwa ha tholiwa na vhaṅwe vhafumakadzi vhane vha khou nyaga u shuma. Zwa zwino nṋe ndi khou vhona muvhuso u khou ita zwithu zwo fanelaho ngauri ra tou tsheka zwavhuḓi kha dzi department dzoṱhe dza muvhusoni vhafumakadzi vho vho tendeliwa u shuma, vha vho tendelwa u reila ende na zwino ri tshi khou amba ro no vha na mulangavunḓo wa mufumakadzi zwino hezwo riṋe sa vhafumakadzi zwi a ri takudza ri khou tou vhona muvhuso na riṋe sa vhafumakadzi u khou ri dzhiela nṱha. U vha na mulangavunḓo wa mufumakadzi zwi amba zwithu zwinzhi badi kha riṋe vhafumakadzi zwi amba uri sa vhafumakadzi a ri tei u ḓi dzhiela fhasi ndi uri ri khou tea if ra vha ro fhiwa tshikhala ri khou tea u tshi shumisa hetshiḽa tshikhala ri sa sedzi uri vhaṅwe vhathu vha vhanna vha ḓo ri mini. Ri hezwi riṋe ri khou dzhia hetshiḽa tshikhala zwi ita uri na vhaṅwe vhafumakadzi vha kone u khwaṱha uri hai sa vhafumakadzi ri khou ṱhogomeliwa nga muvhuso washu. Nṋe zwine nda nga amba kha vhaṅwe vhafumakadzi ndi zwa uri vhafumakadzi a ri takuwe sa vhafumakadzi ro dzhielwa fhasi lwa tshifhinga tshilapfhu badi ri tshi ḓi shuma ri mahayani mufumakadzi a tshi khou ḓivhelwa uri u khou tea u ṱanzwa phuleithi u khou tea u bika u khou tea u ṱhogomela vhana mara zwa zwino mufumakadzi u khou tea u takuwa a ḓiimela a ri tsha vha hetshiḽa kha hetshiḽa tshifhinga tsha kale tshine vho mufumakadzi u ḓivhelwa zwa u shuma mishumo ya hayani zwino vhafumakadzi a ri a ri takuwe ri yo shuma ri shumela miṱa yashu. Vhafumakadzi zwa u dzungulusa mabazi vha tou tamba ngazwo. Mufumakadzi Paulina Rasikhinya u tshimbidza mabazi a tshi endedza vhanameli vha tshi ya na u vhuya mishumoni. Vhadzi yo fara nyendo vhone nga mabazi vha ṱoḓa ene fhedzi vhunga a tshi tou vha ndele ya u endedza vhathu. Ene ha ambesi, tshawe ndi u futelela kha mushumo wawe. Okay, nṋe ndi nṋe Paulina Rasikhinya ndi dzula Fondwe. Ndi reila bazi ndo thoma u reila nga 2016 nga January u swika zwino. Nṋe ndo ṱuṱuwedza ngori ndi vhafumakadzi na nṋe ri tea u shuma mushumo muṅwe na muṅwe u no nga wa vhanna. Nda pfha ndi khou zwi funa nga maanḓa. Ee ndo ḓi vhona vhaṅwe khou reila mara nda zwi pfhesesa zwa uri vhafumakadzi ri khou tea u ḓala ra shuma mushumo wa u reila mabasi. Okay hayani a vho ngo zwi ṱanganedza a vho ngo dzhia na tshelede na tshelede a vho ngo nthusa a vho ngo mpha vha ri haya haya mushumo wa u reila maṱiraka na mabasi haya hayani a vho ngo zwi ṱanganedza nga khaedu ya uri ni ndi ḓovha ndi si khou shumela hayani u shuma u ndzudza hayani dzo vhuya nga maanḓa a vha ṱanganedzi vhathu u reilwa nga mufumakadzi vha zwi ṱanganedza vho no ri ḓowela zwo konḓa so ndi vho ndi khou tou shavha u tou zwifha thi tou na dzi khaedu dzi no tou pfhi khaedzo dzine nda nga ndi ṱangana nadzo khaedu ṱhukhuṱhukhu ndi dza vhaṋameli vha uri ni arali ni vho vha lengisa nyana ndi mulandu kha vhaṋameli wa vha sia ndi mulandu. Ee, u amba zwihulwanesa nga maanḓa sa mufumakadzi ndi pfha ndi tshi ḓifhelwa ngazwo ngo vha mufumakadzi ngori ni sa shango ḽa vho riṋe ḽa South Africa vho vhuya vha to swika hune vha to topola na ṅwedzi une uri pfha vhafumakadzi zwino amba zwori vha ndeme. Ee ndi khou vhona muvhuso u khou ita zwo fanelaho kha vhafumakadzi ngauri ni kha zwithu zwinzhi vha ri imelela ri a rangisiwa phanḓa fhethu hunzhi vhafumakadzi kha miṅwaha ya kale hu sathu vha na democracy vha si tou wanala na phalamenndeni zwino vha u ḓala vha hone vha dzhenela kha mishumo yoṱhe ri na muhulwane wa vho riṋe wa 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 province ya Limpopo ya Limpopo ḽoṱhe hafha ndi mufumakadzi zwino mm. Zwino amba zwo ri khou dzhielwa nṱha vhafumakadzi vhane vha kha ḓa vha na muhumbulo wa uri ndi mushumo hoyu ndi wa vhanna hoyu ndi ya vhafumakadzi nṋe ndi nga tou vha vhudza uri kha vha takuwe vha ime vha shume ri shuma mushumo muṅwe na muṅwe a hu tshena upfhi hoyu ndi wa munna hoyu ndi wa mufumakadzi ngori vhafumakadzi u swika zwino ri khou reila mabazi vhaṅwe vha khou reila maṱiraka vhaṅwe vha khou tshimbidza zwidimela hu na vhane vha khou pulamba na u fhaṱa mishumo ine ya sa itwi nga vhafumakadzi kale mulaedza une nda khou sia na vhafumakadzi ndi hounoni nṋe ndi khou amba ndo vha imelela sa mufumakadzi arali hu na vhane vha kha ḓi vha vho dzula vha tshi ri mushumo a huna kha vha takuwe vha shume vha songo tsha shavha a ri tsha thivhelwa nga tshithu ro vhofholowa ro no maanḓafhadziwa zwino. Nḓevhe ya tsini i a ḓipfela, nahone tsiwana i laiwa nḓilani. Arali vhafumakadzi vha musalauḽa vho zwi kona, na vha musalauno vha tshi khou zwi kona, hu bala ngafhi? Na vhone kha vha takuwe nga milenzhe, vha ḓo zwi kona. Kha ri ṱangane kha dokhumenthari dzi tevhelaho. Murangaphanḓa ndi mubveledzi makone, Khavhu The Blue Monkey. Mitshinini ri na Ambro, Ambrose Rangwashe. Vho vha vha tshi khou tshimbila na Mashudu Mathivha, Muyuda Murema, Mathivha Ligodzwana, Enda Zwakanaka Muzungu a no kubva Sena. Phalaphala FM, ri na nwi misi yoṱhe.